Rex, Rex, oi, Rex. Tamo, Asik ring mani khnai da tamo na thong. tamo kha. Nung shelele da stupid buri rong ni klog mang thang na ni. Oi, ang bereng uklok thang ya. Naila naila bini kokse. Saidaman. Tamo kheba nung om hoi masa buri nai tu me da je buri nai thok te kisa misa talent ganang. Nai thok te talent ganang berei. Ang boro manai. Tai ang boro bai haina time pass miss khai. Boro bai kun kure. Borok ka hamba nang le re thar jago. Because ang bono tak phono maya ko. Bo sabo. Neng. Ang da nang bai hit. Okay, tinin simitai neng bai kun kare khang Pai kha finish. Bujikha. Please, amti ko nota sadi. Kok bo salai lia. Tai malai lia na nimang kata. Acha nang ki kok sai tong de mano sang bai. Tinin simi sengtai malai lia ta do. Kok bo salai lia sin friendship oron pai kha. Okay. Forever. Kok saya nang. Saya. Ang saya ka saya no. Ang wai sa joli ke kintu nang ano te methai mangalak. Oma he kokta sajitei. Bogi phano. Ang bachang ras khlai tongla. Ang aw he kok sanai borok doba. Ano ki bi thana rokhuni ta sarita. Nono kibi thana bang khanya ta. Sini friendship forever tongan. Nungbo biang tamo kok rong ta sarita. Oke ang saya. Hey. Pate asidin biang tong saneng. Besek du kang nono. Besek kol ba khai kya. Pa biang jan tong tu. Biang thang e beba kong no sarang nai hada. O Nung sara bani te alka dunia ngi meda. tam ka saneng tini. Tang oba ke kwak se tong ang mai tini. Tamang Hai no nung ang bai astai ta malai sidi bu chong usung no betlai. busi chong an tam dosa. Nang mane best friend se. Ang jefur pon nang bai malai manu. Nung buji galak Rex ani parents sobo cha jagya jeng malai mani. Tangai Sabo jani sairu sung khorong ni se hamjalai tongfu. boi ba sanain ta. Boi apse nai tong ba. Hai fano please ang nung bai te malai nyamu junglia nung kubuni buri ne ka jak sidi. Sabo bai ang ka jagi tong na ba. Tai nang he ano care khai mane beurai. Ang boro mana ba. Nung jese kan secret no saiman sak asik ke saimang lak. Tama hamjak hamjagya. Tama thokjak ya. Tamno nai thokjak. Tamno sidrajak. Ani bisingni kok nang kare ke saimia. Ang thangka ये है इंडिया के पुराने इन्वेस्टिंग की दुनिया।